Oi, satisfied karibu 27. Pakakeona ta beten tulwet kabisa nekitonon kole nemi bolik barak. Le kole alany tulwon ka koit anundo kole arekune kimuta. Ngemi osnet kole mara. Kole alany tulwet. Pakingena alany tulwon kan kole ale mwisho nebo tulwon ko kongung komosin. Ale tomo ker korenyu nenu. Kula ne bare meli. Amun kiakanai koinutik ab bichu. Kole nebare meli. Silikuwa naambia nyinyi ni mtu ya kumalizwa. Akuryo nyinyi ile ngwenga raket kabla. Ngine mugaga ne tulwet kabla ile kinamane. Komia ne bare chero. Chitanen mai ko mamerku etindet ne chero bi. Baat ko mamerku etindet chero. Ko korotwe ju yebo taramo. Bare ne bijon. Chota nekile muskuse yo mutu. Akari jai bunduki tabeke. Akole ngarudi. Kaweka jijika. Abata tulwet boise chu. Mata wega matogira lale nekiten mana ngori kibarga tulwono. Koturo agere gore tamun kagere kityo karishek pendi ko ngwenyut. Rori sietrelaisi. Lakini tulwe ne mi usyu. Mi beke butu en koywe par en koywe parago. Para siko tende ko koywe. Koywe kele laine. Boise chu barga mo. Piro roba mo. Ngomi saa sita. Awasanyin orga echo para ale no kanisa nyin boria. Oro kigeringe tagan jemme runi lone. Atoko ze jemme rune ga. Kipate mok tu yok tiongi. Lakini ndo kiko se kikitu yok moso se gembe. Itu yok moso se la jamyo tana mo yoni gere ko negin moso ko mam negin ngetundo. Ma negit kita ga tul ne. Kentu lono jo. So boise jo amacha amwa ke chogongo esa et. Amungi ko gara tar tuluone ga. Ami barang un ager taise. Egere bara ko tumai burne ko chamot ni na. Usta. Mala lagi ne birir bare. Chata jegi dar tana ager ya tana lon. Laile gore ne gite ge kori ga batti ni ke birire oge gite torore mui. Ki goru na ga eje metel ko ager taise. Jugane agsitti mo. Aga ko sor ga eje jugane. Abar chige robta. Mangi le mi kan ga tar tulo no jugane. Mangi iligi umchi taka total delise chu chechang ne anyo ruri na gome nore abato nganya tugu go kasi arop taba koi turori che kebendi ko gere una wendi ko miche wekse tono se ne wendi ko gere yuni ko matono abaro tono se ne ko gere amun ingele ta ngo inyuru chita ne tero ko makai karo mami ne kitono abar jige anyorin ka mane bar iko aya abara gere le soja moge awe gite kele mi mogo jwene kilo mi taraje tateseta agera ya munga la baita un bi ke bien ya kiche ko ki 24